abuya, ken maysa a World Heritage Site a masarakan iti puso ti paway. Tinatan-ok a simbaan ti San Agustin a paggaamumet akas Paway Church ti maysa kadagiti kadaanan nga simbaan iti Pilipinas. Nalpas ti panakaibangon na idi tawen 1710. Indeklara daytoy a National Cultural Treasure babaen ti gobyerno ti Pilipinas idi 1973 ken nairaman iti listaan ti UNESCO World Heritage Sites ket paset ti grupo ti Baroque Churches of the Philippines idi 1993. Ti duma ti Paway Church kadagiti dadduma simbaan iti pagilyan ket ti natan-ok akasla pyramid nga estruktura na. A maibilang akang runaan a pagarigan ti gingined Baroque architecture. Paggaammo dayta gapu kadagiti napuskula didingna a naaramid kadagiti coral stones ken bricks. Tinisangsangayan a paset na ket dagiti 24 adadakkel a batres anay kabil kadagiti sikigan ken likudan ti simbaan. Nga agserbi a natibker a pundasyon maibusor kadagiti natural a didigra akas iti gingined. Isu nga iti nasurok a tallo a siglo natibker paylaeng dayta. Naumay ka iti Ilocos Norte, di mo liplipatan ti mangted iti panawen amang bisita iti maysa kadagiti nalatak abuya, ken maysa a World Heritage Site a masarakan iti puso ti paway. Tinatan-ok a simbaan ti San Agustin a paggaamumet akas Paway Church ti maysa kadagiti kadaanan nga simbaan iti Pilipinas. Nalpas ti panakaibangon na idi tawen 1710. Indeklara daytoy a National Cultural Treasure babaen ti gobyerno ti Pilipinas idi 1973 ken nairaman iti listaan ti UNESCO World Heritage Sites ket paset ti grupo ti Baroque Churches of the Philippines idi 1993. Ti duma ti Paway Church kadagiti dadduma simbaan iti pagilyan ket ti natan-ok akasla pyramid nga estruktura na. A maibilang akang runaan a pagarigan ti gingined Baroque architecture. Paggaammo dayta gapu kadagiti napuskula didingna a naaramid kadagiti coral stones ken bricks. Tinisangsangayan a paset na ket dagiti 24 adadakkel a batres anay kabil kadagiti sikigan ken likudan ti simbaan. Nga agserbi a natibker a pundasyon maibusor kadagiti natural a didigra akas iti gingined. Isu nga iti nasurok a tallo a siglo natibker paylaeng dayta. Naumay ka iti Ilocos Norte, di mo liplipatan ti mangted iti panawen amang bisita iti maysa kadagiti nalatak abuya, ken maysa a World Heritage Site a masarakan iti puso ti paway. Naumay ka iti